Ministru nomeia peritu internasionál na'in-sia nu'udar membru Konsellu Asesór Internasionál, ne'ebé sei apoiu gratuita servisu Sentru Nasionál SEGA nian durante tinan tolu. Tersa-feira, loron 2 fulan Jullu ne'e, Prezidente Konsellu Administrasaun CNC, Pery Mesquita, akompaña husi Diretór Ezekutivu CNC, Hugo Maria Fernandes, hamutuk ho membru Konsellu Asesór Internasionál, hala'o audiénsia ho Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão, no mós Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa, iha Palásiu Governu Dili. Diretór Ezekutivu CNC, Hugo Maria Fernandes hateten, peritu na'in-sia husi nasaun oioin ne'e nomeia direta husi Primeiru-Ministru, nune'e sira mai presta kortezia hodi hato'o servisu ne'ebé sei hala'o. Aleinde ne'e, atu rona mós orientasaun servisu hamutuk ho Konsellu Administrasaun CNC nian, ne'ebé sei hala'o iha tinan tolu oin mai. Ohin ha'u ho Prezidente Konsellu Administrasaun, Doutór Panel Mesquita, ami lori membru Konsellu Asesoria Internasionál Sentru Nasionál SEGA nian, mai hasoru Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, no mós Sua Exelénsia Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, hanesan kolega sira hatene, Sentru Nasionál SEGA tutela ba Primeiru-Ministru, tutela ba Ministru Prezidente Konsellu Ministru, no mós tutela ba Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, i membru Konsellu Asesoria Internasionál sira-ne'e, Primeiru-Ministru, Vise-Ministru maka nomeia, entaun ohin mai presta kortezia ba Primeiru-Ministru no mós Vise-Ministru, atu hato'o servisu ne'ebé durante ne'e sira halo, no mós atu rona orientasaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ba servisu ne'ebé mak hamutuk ho Prezidente Konsellu Administrasaun, ho mós ha'u-nia Diretór Ezekutivu, ami sei halo iha tinan tolu ba oin. Membru sira, hanesan ohin hatete ona, Primeiru-Ministru no mós Vise-Ministru mak halo nomeasaun ba sira, sira-nia knaar atu fó asesoria ba iha Konsellu Administrasaun, liuliu iha área sira ne'ebé mak sira nu'udar ema peritus ba. Membru sira ba mesak, maioria mesak profesór iha universidade, iha istoriadór, iha balun relasaun internasionál, balun iha peritus iha rekonsiliasaun, balun ema ne'ebé maka iha esperiénsia barak halo advokasia ba país sira ne'ebé maka agora iha hela konflitu nia laran. Entaun, sira-nia asesoria barak liu iha área sira ne'e ba Sentru SEGA, para depois Sentru SEGA mós bele gaña esperiénsia husi país seluk, husi sira-nia esperiénsia, bele ajusta iha programa ne'ebé mak Sentru SEGA sira. Iha mós knaar husi membru Konsellu Asesoria Internasionál sira-ne'e mak fó asesoria ba Konsellu Administrasaun CNC nian iha área espesífiku sira, tanba membru sira-ne'e maioria profesór iha universidade koñesidu sira iha sira-nia nasaun. Hanesan peritu iha área rekonsiliasaun nian, istoriadór ka storyteller, relasaun internasionál, inklui balun iha esperiénsia halo advokasia ba nasaun sira ne'ebé iha konflitu. Enkuantu membru Konsellu Asesoria Internasionál, Akihisa Matsuno, kontente tebes bainhira haree dezenvolvimentu CNC no funsionamentu ne'ebé di'ak tebes. Ami membru husi Konsellu Asesóriu CNC kontente tebe-tebes haree CNC ne'e dezenvolve didi'ak, ne'e funsiona di'ak, di'ak tebe-tebes, liu duké ami hanoin. Sira servisu iha área barak, hanesan suporta sobrevivente sira, halo peskiza kona-ba istória, kona-ba istória konflitu, halo servisu iha setór edukasaun, hanesan prodús livrus barak kona-ba istória. Depois halo kontaktu ho instituisaun seluk-seluk tan iha área internasionál, international networking. And importante tebe-tebes katak CNC servisu iha área rekonsiliasaun. Rekonsiliasaun, ami hatene ne'e susar tebe-tebes, maibé CNC, liuliu joven sira ne'ebé servisu iha CNC barak, sira, ha'u hanoin, jerasaun pós-konflitu barak, maibé sira serius, servisu didi'ak, atu hetan rezultadu didi'ak, CNC espera katak governu Timor-Leste fó suporta barak ba CNC nafatin baibain. Ami diskute barak ho Primeiru-Ministru husi nesesidade peskiza istória barak liután. Entaun, oinsá husi Primeiru-Ministru nia rasik nia esperiénsia barak iha rekonsiliasaun, nia luta ba independénsia, ami mensiona kazu barak liután, husi Saara Osidentál, Palestina, Myanmar, oioin. Ami konkorda katak CNC nia servisu ne'e hanesan ezemplu di'ak ba área konflitu ho seluk. How to focus on youth. How to focus on youth. Yeah. And ami mós diskute oinsá jerasaun foun, juventude, joven sira bele tuir, bele partisipa iha CNC nia servisu importante ne'e. Ami Konsellu Asesór Internasionál kontente tebetebes. Jovens barak hanesan ita hotu partisipa serius iha CNC, ami kontente tebetebes. Portantu, CNC servisu iha área barak, hanesan apoiu eventu sira, hala'o peskiza kona-ba istória konflitu, iha setór edukasaun nian, sira mós prodús livru barak ona kona-ba istória Timor-Leste nian, inklui halo kontaktu ho instituisaun internasionál sira. Entretantu, membru Konsellu Asesór Internasionál sira-ne'e mai husi nasaun sira hanesan Malázia, Filipina, Kamboja, Japaun, Portugal, Kanadá, no na'in-tolu seluk husi Indonézia, Áfrika do Sul, inklui Peru. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.